Mwana w'emetianyene nigo atoretigwe ase nyagitari magiga yokwiboroka bwate omochando bwa Machas omotwoye ase ensemo ya Tumbe ime ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira gokwana chinga kichio nigo abamenyi bagokera gitambo kirekio na gokera obuya bw'omusamali omuya uyu nyate kaba gwesokia na kwende kibona omwana uyu nyare kaba gagotorigwa bakanyorana hase bakunywa echa chinsa chamagoroba hase ensemo ya Tumbe bunege kundi namagaye bagatwara kerengererio yokobekerore hase binyuro aho ebyo nchokanine enseme yiga gikundi nonye nabo yachire koba kingenchenene senate indu senate ye turwete ground ya wono itugo chamo twashare tusuke egikundi kiga nigo kirirete ogwasi oligwa kuborere bw'omwana oigo monyaruka bw'emetianyene kurwase kenyero kia nyagechenche imiye ward ya Kemera ase mitandao yekerero egetambo kiro kirirete abasamali beya gwesokia kurwase county ya Nyamira na komokonya korengana na mamu mwabo omwana oiga nigaringe noborito bwa kawaida nechinga kyo omwana oiga atogete agacha kabwata omoto omonene gwetania ekirengo omochando korengana n'abanyagitari orenge na machime noganeirie gokonywa ense yechinsa 52 tunabwate waringe wa kawaida lakini ekero nachikonyora omwana oyo nganyora ng'ochakire go develop omotu ochakire kobimba rituka serinde ono nganyora ng'a tingwenyara omwana oyo aringe korera kera rituka akorera ni kama abwate shida eri bono ari koigubororo bona ari korera atari kunyara gukiagira taringe kori bona amenyerete okogonga gwoka asense mwende abaibuli b'omwana nigo bagokera egetambo kireke kogeteba koba ekingencho ase goturia magima na bagokera egetambo kirokiaye Clive Ogwora mwanasiasa n'omumenyi kurwase bunge iyo ya Kitutu Masaba endekera twigweta magana ina butubwatete kesi ekyo pamoja n'omuheshimiwa Clive Ogwora tukagenda akanikari ya SHA plus chibase chinde senate ga contribute respective of political variations echame eliole patiende yonsiole agare you participate yase amagenderro ne problems cheito tubwata buna bagusi asichi sector chonspine ba sector ya afya na ba sector ya agriculture na ba sector ya education challenges chirito bwata we are calling upon everybody irrespective of the party mwegere mutumwe tokonya na so we identify the challenges yabantu baitu bwata na tulanya ale koro siege the next generation igasa kukiliye gocha nkurubaterega taseni kya gatembe kurega ase county ya Nyamira iliterane nguruko Daniel Untiri